Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Tóile aijjar ziyán niki news eriya, yián de asé añí discussion goijjum. Tóile Rohingyar legal platform ARU, Arakan Rohingya Union, Rohingyar Amanot, Rohingyar Amanot, 57 dece diyé dé amanotore híyanot goredde, ar Rohingya koumor loiyóre duhaiyé dos sitingai goredde, Rohingya koumor amanotore hári loi zaiyóre family ARU banaiyé dé manúic ókkol. Tóile añí kiyólla yiánore clear gorir buli hoilé, tarár bútore ítara de asé Bormar military loi link asé de endilla manúic ókkol ARU re guideline dedde dahá zar étalla buli yiánore attú hoó forer. ARU r bútore añí 10 manúic de asé dekídde, fura 50 lak maincór bútore 10 manúic ARU goredde dahá zadde manúic ín óilde, uggúa óilde Mustafa, Mustafa Forid hoódde íba, ar uggúa Daktor Bocír, ar uggúa Daktor Rofik, Pakistan, Daktor Bocír, Jeddar de asé Házimma Bocír íba eriya. Tóile Daktor Rofik, gorur daktor, Pakistanor mazé táke de íba. Abu Siddik Arman, tóile Moloi Abdulai, Moloi Noyim, Daktor Mahad Ali, Harun Rashid Japan, Rezauddin, Daktor Yunus, tóile añí onoráre clear gorí. Ere bútore zibá niki Harunor Rashid, íba Moundor uttoror Ludengor Japanot táke, lamba thaim dóri Rengun loiyóre business gore, íbaye import gore Rengunor mazé, íba Japanot táki baade yó, híba Bormar military link ola company ókkol loiyóre ham gore. Tóile íba ARU mazé íba. Tóile Rezauddin íba, Rezauddine lamba thaim dóriyóre Bormar mazé military de asé link ola construction company íbar mazé de asé invest goríyóre business gore. Íbar báiyo, íbayo Rengumot. Tóile ehón Rohingya koumottú clear gorí buzí fara foredde. Manúic íne zetará Bormar loiyóre link asé, ere bútore Mustafa Forid hoódde íba, íbayo Bormar loi link gore. Bormar embassy ziín asé, iínor loiyóre át goríyóre, tarár loiyóre ham gore. Tóile zibá Harun Rashid Japan, íba Rengumor mazé, íba foitto 2 mace 1 mace Japanottú Rengum gole. Íba military de asé bolke military sor saman kine de, iínor mazé foijjonto de asé íba sát asé, íba import gore. Íba endilla saman foijjonto, sis ókkol foijjonto de asé military re aní de. Tóile endilla manúic, tóile manúic íne zodi ARU re lead gorer hoilé, ARU re zodi guideline der hoilé, Rohingya koumor de asé yattún aró bodnosib, yattún aró Rohingya koumolla bodnosib ar keéngorí ói fare? Rohingyar ekkán political platform, legal platform ore tará de asé hoggúa maincé Bormar governmentor bálailla dó ar tarár fet solaibálla tará de asé zodi ham ín gorer hoilé fura 50 lak Rohingya koumor mustakbelore hótom gorí di, murder goríyore zodi tarár fet solaibálla zodi ham gorer hoilé Rohingya koumottú iínore zoldittú zoldi boykot goríyoré, iínoré koumor blacklistot diyoré, Rohingya koumor dase mujrim hísafe iínoré target gorón, yián Rohingya koumor fottek zonor hók boinné de yiánoré clear gorí hoói dito mone hoó. Ítara military Min Aung Hlaing group loiyóre miliyóre Rohingya koumoré repatriation goríbolla, wafes goríbolla, tarár dase first process óilde íba Bangladecóttu nizon. Hítara Rohingya koumor cánti edde Rohingya koumor justice iínoré nosá, tará dase zodi tuáñra ítara óre UN ot zar, ICC zar, ikká zar en hoileyó, hítara iín dase dekáwa. Dekáwa mani photo vision ot, photo section olla buli, dekáwa koumoré dase, koume dase zutar mala golat diya, zeñça suar baijjattún aró baijjaibo de tolla, dekáwalla buliyóre zaiyóre, koumor ekkán umbrella re dase hótom gorí, kiyólla Rohingya koumor zodi amanot Rohingya koumor hañsé firi aiyér hoilé, Rohingya koumor mustakbalor mazé cánti aiyér hoilé, military ókkole sáza faibo, etolla military ókkole foicá hóros gorí taráre dase facility di, suzuk subida di, Rezauddin odde dase Harun Rashid loiyóre taráre facility diyóre Rohingya koumor ekkán mustakbaloré hótom goradde, Rohingya koumor justice insáforé bon gorá badde, Rohingya koumoré insáf sára decót gola dibolla saádde, héndilla uggúa e dase manúic, héndilla uggúa group, héndilla uggúa dase group-or átor mazé ARU hoódde íba bondi ói roiyé. ARU íba Rohingya koumor átor mazé honó hálotor mazé tará firai nodibó, tará dictator hísafe Rohingya koumor amanotoré hiyanot gorí tákibo, tará family business banai, tarár nizor facility lla, nizor suzuk subidalla, tará Bormar loiyóre has karbar goríbolla, zodi Rohingyar átot giyé hoilé military ókkole sáza faibo, tarár godfather ókkol, tarár babajan ókkole sáza faibo de tolla, tará sáza de de yiánoré nosá, ARU-r illegal DG, sura DG, Rezauddin odde, aró oinno ki zetará asé, ítara Rohingya koume insáf odde justice fa hoódde yiánoré, tará media mazé interview dileyó, ze honó mikká hotá hoileyó, iínoré tará honó hálotor mazé tará ki nogoré. Íba óilde koumor ekkán dekáwalla buliyóre, koumoré dase deháibolla, koumoré añára ARU ham gorí en hoibolla, kintu e foijjonto iín tará ekkán ham gorí nofaré, ekkán ham gorí nofaribó, muúntu nofaribó, tarár endilla ekkán process naiyó, tará cúde Rohingya koumoré hótom gorón, Rohingya koumoré insáf sára gorí don, Rohingya koumoré rasta biça gorí don, tarár business saluwon, Rohingya koumor dase kenguriyóre dase Bangali bonon, embassy dóron, iín tarár process, iín loiyóre tará dase Rohingya koumoré muúmikká loizadde, yiánoré añáráttu buzí fara foribó, hétolla zoldittú zoldi ARU hoódde íba Rohingyar ekkán amanot, Rohingyaré firai di felo, ar zodi firai nodo dóile tuáñrar fúte zin foijjonto iín dase koumor mujrim tákibo. Tuáñra baze. Zedukkúne tuáñra ARU-re sáth dor, ARU-re support goror, tuáñrar fúte zin foijjonto Rohingya koumor mujrim tákibo. Kiyólla tuáñra koumor ekkán platform-ore tuáñra hoggwá maincóre dase business olla, tuáñrar nizor fet salaibálla, koumore rastat gorí diyóre tuáñra dase 57 decóre diyé de ekkán amanotore hiyanot gorí koumore dase rasta biça gorí felaiyó de manúic ókkol. Tuáñralla sáza aibó, aibó. Yar bade dase tuáñrare koumi adalotot sáza diyó, tuáñra ahérotot faiba, tuáñrar fúte zin diyó faibo, tuáñrar zetukkún asé beggún anewala generation foijjonto tuáñra Rohingya koumor mujrim tákiba, tuáñra Rohingya koumor kotol goróiya tákiba, Rohingya koumor katel óiba, Rohingya koumor hók mari goróiya, Rohingya koumor dase, Rohingya koumore dec sára goróiya, Rohingya koumore embassy luwaba óiya, in beggúnor zimmadari tuáñra boniba de, yián clear. Yar bade aró clear goríbolla mone hoór. Zetará ehón kemot dó Bormar mazé manúic ókkol mardar gorór. Tóile mardar gorór de manúic ókkol, tuáñra kotol gorór, maincóre shoot and sight gorór. Tóile femili ola ítarar fúañti añára así, tuáñrar mustakbelor mazé tuáñrar bafaindor, tuáñrar báiyaindor, tuáñrar futóindor, tuáñra insáf Arkanor zobinot óibo, yián Rohingya koume adalotot, Rohingya koume adalot bañdíbo, beci lamba thaim no laibo, 2023, 2023 muúntu aiyédde bosór ibá akéri óite óite, incáallah, summa incáallah, Rohingya koum ókkol decót góli goi faribó, decót zagói faribó, NUG pawarot agile mottor. Federal Union democracy agile mottor Rohingya koum decót zagói faribó, Bangladecót asé de ítara, ar decót asé de ítara yó furafuri hók faibó. Tóile endilla proses ehón duniyai yó saádde ki NUG zoriya Rohingya koumor mosola hól óibo de étolla. Tóile NUG ehón de asé tara Bormar step by step tara kontrolot loi felar. Tóile thaim ibár mazé NUG r de asé andaror mazé tóile sóiyi jastis sistem goríyoré, tóile intarnal uggwá de asé tribunals, zibá niki insáfor de asé ekkán adalot banaiyóre, tuáñrar mujrim ókkol zetará Rohingya koumoré kotolai gorór, ítarar sáza de asé añára hámaka, hámaka Allaye basai raké de óile Arkanor zobinor mazé tuáñrare sáza añára diyaiyum, diyum, añára sóiyi jastis investigation gorí, hone har baforé maijjé, hone har fuaré maijjé, hon maincé maredde, hon tara maijjé de, hon tara mara baiyé de, iínor sóiyi investigation gorí, zettór godfather óiba ó, beggúne sázar mukámuki tuáñrattú ówa foribó, yián kiliyar. Rohingya koume insáfor entezar. Zendilla Bormar zalem ókkolore, diktetar ókkolore sáza der, héndilla Rohingyar bútore Rohingyare mardar gorói ókkol zetará asó, tuáñra yó Rohingya koumor adalotor mazé tuáñra sáza faiba. Beci lamba thaim no, 2023 or akéri óite óite Bormar mazé noya gobornment aái zaibói goi, héttor mazé tuáñrar háin no óibo. Tuáñra Rohingya koumor katel hísafe, mujrim hísafe tuáñrare special tribunal diyóre tuáñra international de asé antorjatik standard ot endilla, international standard ot endilla jastis sistem aniyóre, tóile katel ókkolore, kotol goróiya ókkolore, mardar goróiya ókkolore, tuáñrare ibá Mog bagi buli hoó, ibá Rohingya bagi buli hoó, ibá boro military buli hoó, toi ziín niki single single endilla manúic ókkolore target, mani kotol goijjé de manúic ókkol tuáñra de asé, éçe sáza faiba, faiba, tuáñrar yián kiliyar hotá. Añára NUG loiyóre yián añára kontak goríyoré añára sóiyi jastis sistem aníbolla, ítarar zibá niki chapter asé, konstitushen ibár mazé leikké, tóile sóiyi jastis Rohingya koume incáallah, summa incáallah faibó. Yar age zodi 70 bosóror bútore Rohingya koume insáf no faileyó, muúntu aiyédde zibá niki gobornment, democracy gobornment óibo, Rohingya koume hár ekkán sisor de asé boraboijja hók faibó, rait faibó, éçe insáfo Rohingya koumor ói zaibó, yián kiliyar gorí onorare hoitó mone hoór.